inganku Cicio, tergu-tergu aku begiken pertotonku, ernalem man bandu, kam pengarapenku, idekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Bujur isehken kami ku adep-adepenndu, Bapa, i bas cigir wari enda. Tetap denga berekenndu kesehaten nandangi kami kerina anak-anakndu, maka enggo ka banci kami pulung i bas jabu enda lit bas mejuah-juah. Bapa, i jenda kami pulung kerina anak-anakndu, ersura-sura kami guna naruhken anak kekelengenndu, Rungka Aprijal Tarigan bage pe Cindy Sinora Grup Karo, guna manteki perjabunna, atena ndatken pasu-pasu bas kam nari erkelang-kelangken pandita i rumahndu si badia. E maka kam si nemani kami, ngarak-ngarakkendu kami, taruhkenndu kami seh ku rumahndu si badia bas mejuah-juah. Bage pe nandangi orang tua kedua belah pihak Bapa, tetap berekenndu kesehaten, berekenndu pengasupen guna ikuti acara e kari alu mehuli. Bage pe nandangi kerina ngawan perpulungen si atena reh ku rumah si badia guna naruhken anak kekelengen kami enda, enda pe pedahndu kerina alang abad i bas ia kerina, gelah banci kami radu ras muji-muji gelarNdu. Bage pe kerina keluarga si enggo itenahken guna naruhken pemasu-masun enda, enda pe tetap iendesken kami man bandu, gelah kam si nemani ia kerina, banci kami jumpa alu ermeriah ukur. Bapa, mbue salah dosa iban kami, enda pe kam si nasapkenca, gelah metunggung kami i adep-adepenndu, metunggung pe ngaloken pasu-pasu si rehna i bas kam nari. Toto kami si la serta enda iendesken kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Amin. Di dalam doamu, kau sebut namaku. Di dalam harapmu, kau sebut namaku. Di dalam segala hal, namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, Ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, Ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, Ayah dan Ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan, lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru, tetes air mata yang kau tabur dituai bahagia. Tak dapat kubalas cintamu, Ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, Ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, Ayahku. You came to me in a dream last night and asked me, "Did I get your letter? How am I? Well, I'm holding on tight, and yes, I've been better. I've been better. 'Cause the truth is, I know you saw my words and stuttered and stammered for a while. Truth is, I know you saw my words and confrontation's not my style, so you could call me cruel and you could call me weak, but I'll just sit here and break, and you'll just sit and smile, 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 smile." Well, you came to me again last night and asked me, "Did I get your letter? How are things? They're not the same, they're not the same since I changed my name." You could call me cruel, and you could call me weak, but I'll just sit here and break, and you'll just sit and smile, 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 smile. Erkiteken keleng ras lias ate Dibata, kami keluarga pengantin Kepar, Tarigan ras Surbakti mergana naruhken anak kekelengen kami, duana e me Afrizal Tarigan ras Siti Sinora beru Surbakti man runggun gereja GBKP Pasar 6 Deli Tua, guna ngelayanken pemasu-masun man kekelengen kami duana. Kami selaku orang tua ras keluarga ikut ertoto gelah Dibata ngarak-ngarak gerejana nehken kebaktin pemasu-masun enda. Kami i bas gelar runggun gereja GBKP Pasar 6 Deli Tua, ermeriah ukur ngalo-ngalo kam kerina i bas pelaksanaan kebaktin pemasu-masun perjabun anakta enda. Sitotoken gelah Dibata si masu-masu kebaktin enda, gelah malem ateta kerina i bas terpuji gelar Dibata. Dage marilah kita bengket ku bas rumah pertoton enda, mindo pemasu-masun idur Dibata nari. Enggo banci erdalin kaina pengantin lebe. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. share all my love with you. No one else will do. And your eyes, your eyes, your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. Today I will walk with my hands in God. Today I will trust in Him and not be afraid. For He will be there, for He will be there every moment to share on this wonderful day. He has made. Hari bahagia dalam hidupku. Berjalan bersamamu, Yesus Tuhanku. Sebab Kau sertaku selalu, sertaku sepanjang hidupku. Bahagia selalu. Man banta serayan Tuhan, ku ruang persikapen kita. Serayan Tuhan, ku ruang persikapen kita. Perpulungen Tuhan Yesus i bas paksa enda si meterima kebaktin pemasu-masu kekelengta si Afrika Tarigan ras Cindy Sinora Bulu Surbakti S.Pd. E maka marilah sipesikap ukurta gelah perdalanen kebaktin enda erdalan alu metubuh dingen teratur. Man banta kerina ras kita kerina tedis, sipenangki puji-pujinta i bas Kitab Ende-enden nomor 278, si ndeher ayat 1, 3, ibabai sound leader ras musikta. pemasu-masun perjabun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate me si mpersadaken kerinana alu serta. Erpalasken Kolose 3 ayat 14, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 281 bagin si pemena, ersikap-sikap puji-pujin i bas keluarga Surbakti. mereken teman si cocok si man kelengenta. E maka patut kal sikataken bujur ras sipuji Tuhanta si perkeleng. Terpujilah Dibata i bas kiniulinNa ngaturken perjabun manusia. Adi bage belinna kekelengenNa man banta, kuga nge si mehulina kegeluhen perjabunta? Tutus dingen ijagai kami perjabun kami i bas keleng-kelengen ras keteguhen kami jadi jabu alangen man Dibata. Seh maka bali ras ikataken Josua nina, "Aku ras isi jabungku Tuhan saja isembah kami." Kerinalah kita ngergai kegeluhen perjabunta. Jabu si erkemalangen man Tuhan si i je turah biak si keleng-kelengen. Puji-pujian i bas sektor Epesus, ersikap-sikap i bas runggun Simpang Namo Pinang. Enda me toto sektor Epesus bage pe runggun Simpang Namo Pinang, i tengah-tengah kegeluhen perjabunndu agi kami Apri bage pe ras Sindi. Si pepayo liturginta bagin si pewaluhken, pengogen Kata Dibata erpalasken Kuan-kuanen 31 ayat 10 seh 12. Andiko seh kal serana muat ndehara si cerdik, sabap ndauh kal ia ergan asangken permata si erndilap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, enda kami anak-anakNdu, keluarga besar Tarigan mergana, keluarga besar Surbakti mergana, rikut pe ras perpulungenNdu i Simpang Namo Pinang bage pe runggun Pasar Enam Deli Tua. Pulung kami i bas rumahNdu si badia enda, Tuhan, sabap ersura-sura kami naruhken anak kekelengenNdu, Aprijal Tarigan ras Sindi beru Surbakti, guna menaken perjabunna i bas wari si sendah. Ope denga iterusken kami kerna lakon si enggo iaturken wari enda, Bapa. Ate kami lebe kentisik mbegiken kerna Kata Tuhan, sabap KataNdu e kal si jadi pemenan i bas kegeluhen perjabun anak kekelengenNdu enda duana. Pasu-pasu pinggelna, pasu-pasu pusuhna, gelah siat Kata Tuhan si isuanken kemahenNdu i bas paksa enda. Ngerana dage Kam erkelangken kemahenNdu, Bapa, sabap kerina kami anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, ertoto erpengendes kami man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, perpulungen si ikelengi kami, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitap Rut bindu 1, menaken ayat 16 seh ku bas ayat 17. Apai pe kita si maba Pustaka Si Badia, mari radu ras sipepayo, erpalasken Rut bindu 1 ayat 16 seh 17. Pengantin pe idah kami enggo datna, iogeken kami jenda nari, Kata Dibata bagenda isuratken man banta kerina. Tapi erjabap Rut nina, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku. I ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsangku, janah Dibatandu jadi Dibatangku. I ja gia kam mate, i je pe aku mate, janah i je me aku ikuburken. Ersumpah aku maka Tuhan si ngukum aku alu kiniseran si mberatna, adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana." Seh i jenda kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah nake. Mejuah-juah man bandu agi kami, Apri bage pe ras Sindi. La begi sorandu, dekku, mejuah-juah. Aprijal, mejuah-juah, dekku. Sindi, mejuah-juah. Perpulungen si ikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, bulan Siwah enda kari enggo 4 tahun kami ngelai i bas Pasar Enam Deli Tua, la kal enggo pernah kuidah Sindi senyum, kekelengen ni Tuhan. Ertina teran kal aku ngidah Sindi senyum. Merga kal kepeken muat senyum nande kabupaten e. Tapi kepeken enda telu wari berturut-turut enggo ka kuidah senyum lalap ding. Konseling pertemuan pertama, konseling pertemuan kedua, janah i bas wari pemasu-masun sekalenda. Konseling pertama lebih kurang 1 jam kami pertemuan, mulai dari awal ngasa dung senyum lalap. Pertemuan peduaken pe lebih kurang 1 jam, mulai dari awal sampai akhir senyum lalap, sekalenda kin pe senyum denga ka kuidah Sindi. Apalagi nde puji-pujin Epesus, enggo mbelin nande Karona mama Tiganna, sitatapen ka kalak enda duana, senyum ka kuidah Sindi, kekelengen ni Tuhan. Aku pe lanai konsentrasi sekalenda tedis i bas mimbar enda ma bageri. E makana kesimpulen kami ntah pe perenungen kami si pertama wari enda, "Yo oh cinta, cinta ateku." Sabap 4 tahun kapndu keluarga Tarigan mergana, la pernah kuidah Cindy enda senyum. Adriel, anak tengah-tengah jabu kami, les i bas ingan Cindy. "Sin, ini Adriel ya." "Iya, Pendeta." "Jam berapa nanti pulang Adriel, Sin?" "3.30, Pendeta." "Bisa nanti kam antar, Sin?" "Bisa, Pendeta." Ih, seram, kekelengen ni Tuhan. Ternyata Aprijalah yang mampu membuat Cindy tersenyum. Tarigan mergana Simpang Namo Pinang nari. Sitatapen cuba kam sekali nari. Dekku Cindy, bicara senyum kam la padah tahan-tahan, kam sekali enda ratuna. Sabap ndai nari la kidah telkas Cindy enda senyum, nina. Adi aku sangana bas wari pemasu-masun bage, dekku, adi tawa ateku tawa aku sebab bintang kel aku sekalenda ateku. Cuba dage sitatapen lang, adi Apri lang ape kusuruh enggo tatapna kam lalap. Ya, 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 nande, nande ateku. Aku ser-ser nina jantungku enda, kekelengen ni Tuhan. E makana ntah bergelombang gia sekalenda sorangku man banta kerina perpulungen, la ban jilena sorangku lit vibrana enda Simpang Namo Pinang. Ban biarna janah dekdekan kel aku sekalenda, Pak. Aku luar biasa kel kuakap kalak enda. Dah kena perkundulna pe rapat kel ia ri. Iya, iya, iya. Aku malem kel ateku natapsa. Lanai apang muit e, lanai apang muit e. Yakin aku e. Adi rempet kita tutup mata kerina enggo me ia miser sitik. Dekku Aprija labo kemelan. Kentisik nari ndeharandung Cindy e. Dah kam nen Aprija le kam lalap, dekku. E maka la kel kuakap tanggung ngenana ate Aprija le kam. Janah Cindy pe idah kami bage 4 tahun terana ku ngidah senyumndu, Mama Tigan Simpang Namo Pinang nari ngenca berhasil membuat Cindy tersenyum. Perpulungen si kelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina. Kenca idaram-darami kami nde referensi ntah pe sumber, ternyata lit sada hormon i bas daging kula manusia enda si ikataken hormon endorfin. Hormon endorfin itu adalah hormon kebahagiaan, ya. Semakin kita merasakan sesuatu yang berbeda, semakin menghasilkan hormon endorfin tubuh kita. E makana menurut survei, dekku, Tarigan mergana, orang-orang yang sedang jatuh cintalah yang sangat banyak memproduksi hormon endorfin. E makana kesimpulen kami nde bagenda berngi. Ternyata cinta bisa mengubah segalanya. Yang tadinya tidak pernah senyum, gundari senyum ka atena lalap. Perpulungen kami nai, kekelengen ni Tuhan, sekalak anak Permata Buah Man-teman Munteah, Pak, kisat kel ia ridi. Adi la kin lit dahinna la ia ridi, adi la kin ku tiga la ia ridi, tapi lit kenca nakan matana, ridi ka atena lalap kila Surbakti mergana. Bage kang kuidah Permata Munteah. Lit ka mama tengah kami Ujung Bandar, kekelengen ni Tuhan, ia permela kal. Ipenna kin pe dua nari ngenca. Rende kin pe la pernah, ngerana kin pe mesera kal mbegi sorana, saja kenca jumpa ras nakan matana, ersiul-siul ka atena lalap, aminna pe ipen dua nari. Ndiko cinta e ndari. Dah kam tatap Aprijal ka Cindy. Iya. Perpulungen si kelengi Tuhan, sebegitu luar biasanya ternyata cinta mampu mengubah kehidupan manusia. E makana pepayondu, kekelengen ni Tuhan, dikune lit kari perpulungenta cirem atena lalap, sekalak pe cirem-cirem, perlu tanda tanya. Jangan-jangan lagi dilanda cinta hati dan pikirannya. E makana perpulungen si kelengi Tuhan, keuniken si peduaken i bas anak kekelengenta enda duana, dalam waktu yang sesingkat-singkatnya 4 bulan, je ia sitandan, janah mantap pusuhna guna melangkah ku bas dunia perjabun. Luar biasa kam agi kami Aprijal mampu meluluhkan hati nande kabupaten. Bage ka pe Cindy, ya, waktu 4 bulan. E makana keuntungenna adi curhat kami ntah pe konseling kami piga wari si lewat, bulan 10 nde denga kalak enda sitandan. Janah bulan 2 enggo bengket ku bas dunia perjabun. Ngatakensa perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada keuntungenndu, singkat kam berpacaren ntah pe erteman-teman, dekku. Sabap biaya erteman-temanndu gia la mbue ma bage ri, kusungkun kap ia. Selama ia erteman-teman nande bapa turang ras senina, empat kali ngenca kalak enda dalan ku darat, sekali makan bakso ke Johor, yang kedua ngambil obat bibik nina, si peduaken ku ja nindu sange Aprijal. Dah kam kekelengen ni Tuhan, Empat kali ngenca kalak enda ndarat tupung erteman-teman. Bicara kali 100.000 saja kapndu biayana tupung ia jumpa e. Ma 400.000 kal nge ngenca. La kap sekali narik maba motor sawit e pe, Op Aprijal. Pekpekndu ka kuidah si enda, dekku. Iya. Kalak enda romantis kal kuidah nake. La ka piga bage kuidah pasangan calon pengantin. Pekpek Aprijal ka si enda daken. Aku kai bandu man Sindi, kuataken man kalak enda, Aprijal, hati-hati kam. Sabap ena lit balengna kursi, kalak ah la idahna, aku kuidah kai pe bandu man Sindi, getukndu sekali Sindi, kuataken ka man kalak ah, hati-hati kam. Ya, 400.000 kal ngenca biaya kalak enda erteman-teman. Adi 400.000 kal ngenca, Bi, me labo kapndu sekali narik mobil sawit e ku Langkat pe, kecillah 400.000. Adi kami mbarenda ras pendeta 3 tahun erteman-teman kekelengen ni Tuhan, banci me kalikenndu 20.000 saja sekali jumpa, dikali 3 tahun, lanai tanggung buena. Ya, e makana e kepeken salah satu keuntungan, dikune singkat masa berpacaran, hanya sedikit ekonomi yang dikeluarkan untuk berpacaran, tapi di ndekah kita erteman-teman, semakin banyak biaya untuk berpacaran. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, kusungkun kalak enda, dekku, si 4 bulan e kena misalna erteman-teman, piga kali kena enggo rubat, nina. Labo min situhuna kami pernah rubat, pendeta, rubat sitik-sitik saja na, Aprijal. Engkai makana kena rubat, niku, e mis lebe Sindi. Gini pendeta, aku kan orangnya disiplin. Adi ngerana man bangku la ka senyum Sindi. Adi ngerana man Aprijal maka ia senyum. Gini pendeta, aku kan orangnya disiplin. Jadi kadang-kadang jumpa kami jam sekian, ternyata dia tidak datang. Ya ah kam na Aprijal, enggo ka senyum ka Sindi ndai. Luar biasa ternyata cinta enda ateku kekelengen ni Tuhan. Kepeken Pak Tarigan mergana, 4 bulan pe ia erteman-teman, piga-piga kali kang ia rubat. Ntah kusungkun kentisik Aprijal, piga tahun tena erjabu ras Sindi ya, Pak? Piga tahun tendu erjabu ras Sindi, dekku? Gua nindu? Asa mate. Luar biasa. Polos lo main-main kalak Tarigan ningen. Biasana kalak Tarigan jawapenna pe bagi perempo Tarigan ma bagi remote elukna, enda tangkas ukur, tangkas kata. Si peteluken kekelengen ni Tuhan, mungkin masih ada keraguan dalam hati Sindi, e maka nina Aprijal bas kami ngelakoken konseling pra perjabun wari si peduaken, "Pendeta, ade enda rusur denga kap aku sungkunna, ngenalah atendu aku?" nina ka, nina ka Aprijal enda. Ence gua nindu jawabsa Aprijal niku, "Adi la ateku ngena, melo aku nggit empo ras ia," nina. Cubaken min, em jawapen kalak Tarigan kekelengen ni Tuhan. Tangkas ukur, tangkas kata. Luar biasa, dekku, berarti sangap kam sekali enda jumpa ras Aprijal Mama Tiganna Simpang Namo Pinang nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, sekalenda ateta berbicara tentang kesetiaan. Engkai makana topik enda si iangkatken kami? Karena waktu 4 bulan untuk memahami dan mengenali satu dengan yang lain, iakap kami perlu denga pembelajaran untuk ke depannya. Secara mendalam, mungkin Aprijal langa tandaindu kal alu payo Sindi. Janah Sindi pe langa bo alu payo kal tandaina Aprijal. E maka selain bermodalkan kesetiaan dan kepercayaan kepada Tuhan, lanai lit modal si deban i bas kam menaken perjabunndu i bas wari si sendah. E makana erlajar kita, dekku, arah turi-turin Rut. Ise kin Rut? Rut e mekap sekalak diberu Moab. Janah ia sekalak permain, janah gelar bibina e mekap Naomi. Iakap kami turi-turin si e enggo siangka kerina. Naomi lit perbulangenna gelarna Elimelek. Ia tading lebe i Betlehem. Tangtangna keluarga enda e mekap kalak berada. Keluarga Elimelek e mekap kalak lit. Tapi rembang kal i bas sada wari, kerinana jadi bagi si la iarapkenna, dekku. E maka Elimelek pe mate, anakna pe duana mate, e makana pas kal si metuana rikut pe ras permainna mbalu teluna kalak enda. Rut e mekap si metuana, Naomi e mekap si metuana, Rut bage pe ras Orpa e mekap permenna. E maka rukur me si Rut enda. Adina kutagangi gia lalap kari jenda permenku enda, tentu aku akan merampas hak mereka untuk bahagia. Sabap pengkilana kin pe lanai bo lit, anakku dilaki kin pe lanai bo lit, kai nari kal nge si man arapenken Rut bage pe ras Orpa enda. E maka reh nina Naomi nandangi permenna si dua, "Anakku, Permen bibina Rut bage pe ras Orpa, "To dage lawes kam, nakku, dahi nande bapandu, dahi bangsandu, dahi negarandu, janah dahi Dibatandu. Sabap lanai bo lit si man arapenken i bas aku. Aku pe enggo mbalu, bengkilandu pe lanai lit, lanai mungkin aku mupus sekalak anak. Bicara erjabu pe aku gundari, mupus aku sekalak anak, lanai bo tentu tertimaindu anakku. E maka to berkatlah kam, tadingken aku, jenari daramilah kemalemen atendu i bas taneh ntah pe negerindu masing-masing." Kai nina lebe duana, Orpa bage pe ras Rut, "Kami lang, bibi, sabap keleng kel ate kami kam." Tole nari ipertegas Naomi, "Berkatlah kam, nakku, daramilah kebahagiaanndu, sabap i jenda pe gengkenndu, kai kal pe lanai bo lit bas aku, erta pe lanai bo lit, rumah kontraken pe lanai lit, taneh kin pe lanai bo lit, seakatan dagingku e nari kal ngenca lit bas aku, lanai lit si man arapenken i bas aku." E maka reh nina Orpa beru Ginting kekelengen ni Tuhan, "Adi bage kin nindu, bibi, e berkatlah aku. Jendalah kam sehat mejuah-juah." Tapi reh nina Rut beru Sembiring kekelengen ni Tuhan, "Ola kal suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku lawes. Dibatandu jadi Dibatangku, bangsandu jadi bangsangku. Dibata pagi si ngukum aku alu kiniseran si mberatna kal adi kusirangken kam. Pala kematen kin si nirangken kita duana." Luar biasa kal perpulungen si ikelengi Tuhan. Bicara kita kapndu Moria bage pe ras Mamre, si posisiken kita orang tua Rut enda, la kin kapndu nggom sisaren pe anakta ndai e? Nde mautu, kai nari kin lah si man arapenkenmu kin pe jenda, bengkilam pe lanai lit, peraginmu pe la lit, perkakanmu pe la lit, sabah si metuam pe lanai lit man arapenken. Eta, mulih ku tengah-tengah jabunta. Mungkin itulah pernyataan yang akan kita sampaikan. Janah bicara posisinta pe bas Rut, anak enda pe mungkin adi bas Rut, enggo me mungkin banting setir ntah pe cari langkah e. Kai nari man arapenken jenda? Rumah pe labo lit man timan, taneh pe labo lit man baginken. Berkatlah aku i bas kuta bibiku enda nari, kudarami denga banci kemalemen ate i darat ah. Tapi Rut luar biasa. Ula suruhndu aku nadingken kam, bibi. Dibata pagi si ngukum aku alu kiniseran si mberatna kal, adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana. Penungkunen kami man bandu agi kami Aprijal bage pe ras Sindi. Kai nge akapndu si jadi kunci kesetiaan Rut i tengah-tengah kegeluhenna? Kinitekenna nandangi Tuhan. La lit si deban dekku. Adi mapan min nde si metuana, mungkin karena harta, makanya Rut bertahan di situ. Adi lit denga misalna jabaten, mungkin karena jabatan Rut bertahan di situ. Tapi kai kal pe lanai lit man arapenken, tetap ia setia nandangi si metuana. E maka kenca igargari, la lit kunci si deban, seakatan kinitekenna nandangi Tuhan, kesetiaenna man Tuhan, mpeturah kesetiaenna nandangi si metuana, si kin merupaken nande teman geluhna paksa si e. E kuakap si menarik, kesetiaan. Ya, e maka e lebe perlu itanamkenndu i bas pusuhndu agi kami duana. Mungkin selama enda Aprijal, ban tuntuten dahinndu dekku, mungkin la piga kali kam ku rumah pertoton tiap wari mingguna. Labo persoalen ma bagi ari itu masa lalu. Tapi kenca enggo bengket kam ku bas kegeluhenndu si genduari enda, mau tidak mau, suka tidak suka, tetap jalin hubunganndu dengan Tuhan. Aturken waktu muat bagin i bas kerina dahin-dahin Tuhan, sabap alu litna kinitekenndu man Tuhan, mbiar kam ngelakoken si la bujur. Ise kin ngetehsa kam jenda nari berkat ku Langkat ah bujur lalap perdalanndu? Cubaken min. Bage buena kal kede si man singgahenken, ia. Labo pagi terikut-ikut si ndia enda kam lalap. Labo pagi tambatken si ndia enda pagi nahendu enda. Labo pagi ban si ndia enda JPRS guna ngeteh i ja perdalanndu, lang. Tapi kam menjamin dirindu, adi lit kinitekenndu man Tuhan, kam pasti setia terhadap Sindi dan setia terhadap Tuhanndu. Gua kira-kira dekku Aprijal. Pang nge kam e, Pange kam genduari ersaksi i lebe-lebe Dibata, janah kami kerina perpulungen enda si jadi saksina, maka kam menggaransi hatindu tidak akan membuka kepada wanita-wanita lain? Megang dage ban surandu, dekku. Gua kira-kira. Aku tek kal ngenen ayondu e, saja sorandu e pe perlu kal aku. Dah kam, ise dage metehsa, piga jam kal kin ngekapndu perdalanen jenda nari ku jah? Kuakap sekitar piga jam, Dek? 3 jam. 4 jam. Lanai kap terbeligai piga kede banci kam singgah e. Me bage akapndu, adi la kin lit kinitekenndu man Tuhan, kam berani berbuat dosa. Tapi adi lit kinitekenndu man Tuhan, mbiar kam ncedai kebadian rumah tanggandu enda. Bage ka pe man Cindy, ya dekku, tetap ini modalnya adalah kepercayaan dan keimanan kepada Tuhan. Ula kari mbuka les ka pe kam jenda, video call-ndu ka lalap Aprijal enda. Bandu ka kari misalnya tugas anak-anak nomor 1 sampai 20 siap nanti antar sama ibu. Di mana, Bang? Coba lihat video call. Coba lihat dulu semua. Coba balikkan kameranya, arahkan semua kameranya. Di mana kam sekarang? Adi nelanga ka kin pe kari seh Armet enggo lima kali kam video call, dekku, nandangi antuk kalak kami kari Aprijal enda, bage maksudna. Modal kepercayaan.